Yawqgar yawqnavluf-anr jawr-eu gaq-eu aqyuif aqnyir aqkaqzaq yawqghaq yawqnavluf-anr Sanqpaq Yeqsur Kali-euq tsawrmyanr lafkhoer dawqcawq puq ma. Aqyuif aqnyir yawqghaq yawqnavluf khoertav Miqyaer jawrgar nae oe-euq laqkhaq caer nuisar of-eu jeq tiqbyan tiqlof za luf-ur. Aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan khawfni muiq-eu aryamq arnan tiqnan aqduimaf parya-euq baqda mirnae, Miqyaer guiqlanq-anr jaceuq ma. Heulof-aer durni, iqnan aqduimaf tiqkawv lof-aer Miqyaer-euq Jarlif dawqkawq-anr haw-awr nae ghaq yurgeuf-eu aryamq heu parza-euq baqda mirnae, Miqyaer guiqlanq-anr jaceuq duidui ma. Aqyuif aqnyir deuq-or, dzeur yaf-eu arjawr lafkhoer aqduimaf tiqkawv lof-aer sharnoeq sharsawr nae ghaq yurgeuf yaf-eu jeq-aq, heulof-aer mae. Aqduimaf shaq-eu zanq-eu jeq-anr yatanq puq ngae maqaer, yamawr ngae maqaer, aqduimaf maqngaer ni noeqtaq paq-aer ghae garkawv deuq-anr aqduimaf nyiq kawv byanni janoeq jasawr nae ghaq yurgeuf yaf-euq ma. Yawbae kawv-aq, Miqyaer-euq gaq-eu jeq-anr noeqmawr-awq laer aer-eu garkawv mae. Nyiq kawv tiqkawv nga laer ngeur nar, Miqyaer-euq muiq-eu guiqlanq-anr noeqmawr-awq laer aer-eu garkawv pyeuf-eu mae. Teumirnae iqnan-aq, smq kawv tiqkawv-anr urler ma. Aerkhawfni smq kawv tiqkawv-anr maqurler siq khoer, aqyuif aqnyir yawqghaq yawqnavluf-anr heulof-aer kurcawq mawf-eu jeq pyeuf-eu ma. Aqyuif aqnyir deuq-or, dzeur yaf-eu arjawr lafkhoer-euq garkawv-anr tafler-awr nae maqaer, dzeur yaf-eu Miqyaer-euq guiqlanq dawqkawq maeqtaq-eu, ngaq nae maeqtaq-eu taef-aer maqngeur, saqlaq saqma saqlor deuq nuideuq nae maeqtaq-eu garkawv deuq khawfni, heugar Facebook lafkhoer maqaer, YouTube lafkhoer maqaer, yurdav taq-euq ma. Aqyuif aqnyir deuq hawler nya mae. Aqyuif aqnyir deuq hawngae tiqjawr yawqha gharduq ghaq zalar mir-a laer noeq nar, aqcawq-anr khawfni bi hawmawf nar, กดไลค์ กดแชร์ laer aer nga lawr taq dawq nar, lafma toeq-awr nae aqcawq-anr khawfni bi hawmawr nyani gharduq cae janrnaeq laf-awq de laer, aqyuif aqnyir yawqghaq yawqnavluf-anr heulof-aer kurcawq mawf-eu jeq pyeuf-eu ma. Aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan aqduimaf smq kawv tiqkawv-anr tiqkawv lof-aer haw-awr nae dzawgeuf lar ma. Smq kawv tiqkawv-aq, aqgeu jeq nga laer nar, aqdui ha-euq daefzir lafkhoer shaq-eu zanq-eu jeq keuvle ngae, lawqhaw-eu jeq keuvle ngae, aqduimaf noeqtaq paq-aer ghae-eu jeq, noeqmawr paq-aer ghae-eu jeq, smr jeq tiqjeq-aq heulof-aer mae. Miqyaer-euq guiqlanq yawdzanr-anr noeqmawr-awq laer aer-eu garkawv uqdzan pyeuf-eu mae. Teumirnae iqnan aqduimaf tiqkawv lof-aer sharnoeq sharsawr nae ghaq yurgeuf-eu Jarlif ardeuv-aq, Yaqkov sanqbof yawhuiq 1 yawzaq 16-anr nae-euq 18-anr keuvni anr-eu Jarlif ardeuv pyeuf-eu mae. Nymr ngar gui ma. Ngar gaqdui dui-eu aqyuif aqnyir Kalizaq deuq-or, taqnoeq laeq. Muiq-eu guiqlanq hawr-eu byan lafsawq dawqtawvluf mq pawnae yawshaef-eu Aqda jawrgar nae oe-euq mae. Aqyawf lafkhoer povlav parlar nya-eu narsmr maqanr-aq, khar baetaq-eu jeq dawqtawvluf lafkhoer aqdui aqcawq jeqhu husaq yajawr ni, aqyawf nuima khar tsaq-eu lof-aer yawtsaq yawdawr dawq-anr ghoe-awr aqdui-anr baedaef taq-euq mae. Heu-aq, Miqyaer-euq dawqkawq pyeuf-eu mae. Kharya gaq-eu aqyuif aqnyir yawqghaq yawqnavluf khoertav Miqyaer laqkhaq caer nuisar of-eu jeq za luf-ur. Dzeur yaf-eu arjawr lafkhoer aqduimaf khawfni janoeq jasawr nae ghaq yurgeuf yaf-euq ma. Yaqkov sanqbof yawhuiq 1 yawzaq 16 hawr nae 18 heu lafkhoer, maqoe keuv minav-aer laftav paw-eu deuq aqgeu jeq garkawv nga laer aernar, aqdui ha Kalizaq deuq-eu daefzir lafkhoer shaq-eu zanq-eu jeq maqaer, lawqhaw-eu jeq maqaer, yawqghaq yawqnavluf yatanq puq-eu mae. Aqjeq mirnae aernar, heu-aq, aqduimaf guiqlanq saflar paw huiqlar manrlar nyani gharduq pyeuf-eu mae laer, Yaqkov sanqbof yawhuiq 1 yawzaq 2 hawr-eu 4 lafkhoer aertaq-euq mae. Hawr-eu lawqhaw-eu jeq maqaer, shaq-eu zanq-eu jeq heudeuq dawqtawvluf-anr aqduimaf yawmuiq paq-aer kamq coer or coer nar, khoer-euq lafkhoer aqduimaf gharduq guiqlanq jav mae laer, guiqlanq baw mae laer, Yaqkov sanqbof yawhuiq 1 yawzaq 12 lafkhoer mawrlar mae. Hawr nae, aqduimaf-euq daefzir lafkhoer shaq-eu zanq-eu jeq maqaer, lawqhaw-eu jeq maqaer, heudeuq dawqtawvluf aqduimaf-euq khoertav keuvle ngae tiqjawr, Miqyaer-anr taq daeq laer laer, Yaqkov sanqbof yawhuiq 1 yawzaq 13-anr nae 15 lafkhoer heulof-aer aertaq-euq mae. Nar nymr aqduimaf hawluf-eu Yaqkov sanqbof yawhuiq 1 yawzaq 16 hawr nae 18 lafkhoer aqgeu jeq-eu garkawv aqduimaf-anr panmaeq naeqlaf nga laer aernar, Miqyaer-aq yawqjawr yawqnavluf aqmyanluf muiq-eu Miqyaer pyeuf-eu mae laer aqduimaf-anr toeqmaeq naeqlaf-eu jeq pyeuf-eu mae. Aqduimaf shaq-eu zanq-eu jeq-anr yapuq luf ngae, aqduimaf lawqhaw-eu jeq-anr yadaq luf ngae, Miqyaer-aq muiqdui dui-eu Miqyaer pyeufluf mae laer, aqduimaf-euq jan-eu jeq ghaq bi khavlarni, aqduimaf guiqlanq saflar paw ghaq khavlarni gharduq, lawqhaw-eu jeq maqaer, shaq-eu zanq-eu jeq maqaer zmq-anr nae aqduimaf-anr ghaq bi khavlar-eu jeq pyeuf-eu mae laer heulof-aer aqduimaf tiqkawv lof-aer sharnoeq sharsawr nae ghaq yurgeuf dzeur yaf-euq ma. Teumirnae smq kawv tiqkawv-anr urler ma. Aqgeu jeq nga, aqduimaf shaq-eu zanq-eu jeq keuvle ngae, lawqhaw jeq keuvle ngae noeqtaq paq-aer ghae jeq smq kawv tiqkawv-aq, Miqyaer-euq guiqlanq yawdzanr-anr noeqmawr-awq laer aer-eu garkawv mae. Yawhaiq 18 lafkhoer heulof-aer boftaq-euq gar yamawr ma. Khar baetaq-eu jeq dawqtawvluf lafkhoer aqdui aqcawq jeqhu huqsaq yajawr ni, aqyawf nuima khartsaq-eu lof-aer yawtsaq yawdawr dawq-anr ghoe-awr aqdui-anr baedaef taq-euq mae laer, Yaqkov sanqbof yawhuiq 1 yawhaiq 18 lafkhoer heulof-aer aertaq mae. Aqgeu jeq laer aqduimaf-anr panmaeq naeqlaf nga. Jarlif heudeuq lafkhoer aqduimaf yawmuiq paq-aer haw ngae tiqjawr arsaq saq-eu tsanr heulof-aer aertaq mae. Aqdui-anr baedaef taq-euq mae laer boftaq-euq mae. Aqdui tsawrhaqzaq-anr bae-euq Miqyaer mae. Khoeruqtaf aqduimaf nyiq pov tiqpov daefpov daefpar lar nyani gharduq, aqduimaf guiqlanq saflar paw nyiq pov tiqpov daefpov daefpar lar nyani gharduq, daefzir yawshuif heu zanya ni gharduq, Miqyaer nae aqduimaf-anr mrnaeq laf-eu jeq pyeuf-eu mae. Teumirnae Jarlif heu tsanr lafkhoer aqdui-anr baedaef taq-euq mae laer-eu dawq heudawq aqduimaf haw ngae tiqjawr aqgeu jeq-anr toeqmaeq mawf-eu nga. Guiqlanq saflar paw daef-eu jeq-anr toeqmaeq mawf-eu mae. Iqnan aqduimaf guiqlanq saflar paw aqjox-aer daeflar nya-euq nga. Aqduimaf guiqlanq saflar paw daeflar nya-euq heu-aq, Aqda Miqyaer nae aqduimaf-anr mrnaeq sharnaeq laf-eu jeq pyeuf-eu mae. Aqduimaf-anr bifnaeq laf-eu daefzir yawshuif pyeuf-eu mae. Aqjox-aer bifnaeq laf-euq nga, aqjox-aer mrnaeq laf-euq nga laer nar, aqduimaf tsawrhaqzaq heu mirtsaq khoertav yawdaef daef ngae, aqduimaf yawqghaq yawqnavluf iqbaxzaq pyeufluf-eu mae. Iqbax-euq arpoeq-aq yashir mae laer aertaq-euq mae. Teumirnae aqdui tsawrhaqzaq deuq iqbaxzaq deuq pyeufluf ngae, noeqtmq khar maqza-aer jawrluf ngae, Miqyaer aqdui tsawrhaqzaq-anr gaqdui dui-eu mirnae, aqyawf-euq Zaqmar Yeqsur Kali mirtsaq khoertav bidaef le-awr nae, aqdui iqbaxzaq deuq gharduq lafyaf khoertav bi kamq shir naeqlaf-euq mae laer, Jarlif lafkhoer aqduimaf-anr panmaeq naeqlaf-euq mae. Teumirnae Sanqpaq Yeqsur Kali aqdui ghaq-euq gharduq lafyaf khoertav kamq shir-euq baqdanae, aqduimaf daefzir yawshuif zanya ni gharduq noeqtmq-eu jeq javlar-euq mae. Aqduimaf daefzir yawshuif heu zanya ni gharduq, aqduimaf laejae-awr nae zanya-euq jeq maqngeur. Aerkhawf ni Miqyaer nuima tsaq-eu jeq pyeuf-eu nga laer mawrlar-eu mae. Uqshoe gui taq-euq yawhaiq 18 lafkhoer aqduimaf haw ngae tiqjawr heugar aertaq-euq, aqyawf nuima khartsaq-eu lof-aer, aqyawf nuima khartsaq-eu lof-aer, Miqyaer nuima khartsaq-eu lof-aer, aqduimaf daefzir yawshuif zanya ni gharduq heu-aq, Miqyaer nuima tsaq-eu jeq pyeuf-eu mae. Teumirnae aqduimaf tsawrhaqzaq deuq kakhof-eu jeq zanya ni gharduq, daefzir yawshuif heu zanya ni gharduq, Miqyaer nuima tsaq-eu jeq pyeuf-eu mae. Khoeruqtaf Miqyaer-anr nae ardanq bae-euq mae. Aqduimaf-anr nae ardanq bae-euq maqngeur. Miqyaer jeqhu hu-awr nae aqduimaf-anr kakhof le-euq mae. Aqduimaf-anr daefzir yawshuif bifnaeq le-euq mae. Aqduimaf Miqyaer-anr jeqhu pov-euq maqngeur-a. Aerkhawf Miqyaer aqduimaf-anr jeqhu pov-euq mae. Teumirnae aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan daefzir yawshuif laer aer-eu heu, Miqyaer nae aqduimaf-anr bifnaeq laf-eu heu, aqjeq mirnae aqduimaf daefzir yawshuif heu-anr yaloq lar laer aernar, yawawr laf-aer aer ngae tiqjawr, Yaqkov sanqbof yawhuiq 1 yawhaiq 14 hawr-eu 15 lafkhoer heulof-aer aertaq-euq mae. Aerkhawf tsawrhaq tiq ghaq yawqha-euq maqmuiq maqjaq-eu nuikhanr nae bi tsanr pyawr-awr, lanrju bi khmr ngae, murjur jur-eu jeq-anr yadaq-euq mae. Khoernar, aqyawf-euq maqmuiq maqjaq-eu nuikhanr khoer zaq dzeuq-eu lof-aer dzeuqler-awr, iqbax bidaef dovle-euq mae. Iqbax khoer huiqlov lar ngae, shir-eu jeq bidaef dovlar-euq mae. Aqyuif aqnyir deuq-or, iqbax zaqdeuq iqbax mr gar Miqyaer nuima maqtsaq-a. Daefzir yawoer-anr Miqyaer nuima maqtsaq-a laer aqduimaf-anr byacaevni mawrlar mae. Aqjeq mirnae daefzir yawoer heu-anr Miqyaer nuima maqtsaq-eu nga laer ngeur nar, daefzir yawoer lafkhoer iqbax lafkhoer daefluf-eu heu-aq, arsaq saq-aer ngae-aq, shir-eu jeq-anr yadaq-eu mae. Shir-eu jeq-anr yadaq-eu mae. Teumirnae iqnan aqduimaf mirtsaq khoertav daefluf-eu tsawrhaq yawqghaq yawqnavluf, yawbae daefle-euq khoerpov taef-aer maqngeur, nyiq pov tiqpov daefle-euq jeq-anr loq mae. Aqjeq mirnae aernar, iqnan aqduimaf Miqyaer mirkhanq-anr lekeuv nyani gharduq heu-aq, nyiq pov tiqpov yadaef pov yadaef par-eu mae. Khoer-aq, aqgeu jeq-anr aermawf-eu nga. Tsawrhaqzaq deuq iqbax noeqpov noeqpar-awr nae, daefzir yawshuif shuif-aer Sanqpaq Yeqsur lafkhoer daef gar aermawf-eu mae. Iqbax noeqpov noeqpar-awr nae Sanqpaq Yeqsur lafkhoer daefzir yawshuif za gar aermawf-eu mae. Teumirnae aqyuif aqnyir deuq-or, Sanqpaq Yeqsur khawfni Yorhaq sanqbof yawhuiq 3 yawzaq 7 lafkhoer heulof-aer aertaq mae. Nawr khawfni yadaef pov yadaef par mae laer aqduimaf-anr byacaevni aernaeq laf-eu mae. Teumirnae aqduimaf Miqyaer mirkhanq-anr lekeuv nyani gharduq heu-aq, nyiq pov tiqpov yadaef pov yadaef par mae. Maqdaef pov maqdaef par-aer maqghae nya. Iqnan aqduimaf nyiq pov tiqpov maqdaef pov maqdaef par nar, Miqyaer mirkhanq-anr maqle keuv nya. Miqyaer nae aqduimaf-anr bifnaeq laf-eu guiqlanq saflar paw daef-eu jeq heu-aq, Miqyaer nae aqduimaf-anr yawf ngaef-aer bifnaeq laf-eu lafsawq mae. Aqyawf-euq guiqlanq yawdzanr baqdanae aqduimaf jan-eu lafkhoer nae hageuf-eu jeq pyeuf-eu mae laer, Jarlif heu lafkhoer aqduimaf-anr panmaeq naeqlaf-euq mae. Khoertaef-aer maqngeur, aqyuif aqnyir deuq, Jarlif lafkhoer haw ngae tiqjawr, uqshoe geudzeur yaf-euq Yaqkov sanqbof yawhuiq 1 yawzaq 18 lafkhoer haw ngae tiqjawr, heulof-aer paraer taq-euq mae. Yawtsaq yawdawr dawq-anr ghoe-awr aqdui-anr baedaef taq-euq mae laer aertaq-euq mae. Yawtsaq yawdawr dawq-anr ghoe-awr, iqnan aqduimaf daefzir yawshuif heu-anr zanya ni gharduq heu-aq, yawtsaq yawdawr dawq-anr ghoe-eu baqda mirnae mae. Aqgeu jeq-eu dawq nga, Miqyaer-euq dawq pyeuf-eu mae. Iqnan aqdui tsawrhaqzaq nae ngaeq-eu dawq heu daef-eu jeq bifnya-eu dawq pyeuf-eu maqngeur-a. Aqdui tsawrhaqzaq-eu dawq heu-aq, baoq maqanr-a. Iqnan ngar maqaer, saqlaq nuideuq maqaer, nawq-anr yawkhav khav-aer ngaeqnaeq ngaeqnaeq-aer yawqha-euq dawq heu yawkhav khav-aer ngaeqnaeq ngaeqnaeq-aer, uqshawq byalar nar uqcif keuvni nawq-anr ngaeqnaeq-awr nae, nawq-euq daefzir bi parlar ni gharduq nawq-anr ngaeqnaeq ma laer dur-eu khawfni, maeqpyawq heu nertseuvni puirhuq ni ngaeq pyeuf-eu khawfni, nawq-euq daefzir yawshuif zanya ni maqngaeq par nya, maqjanr nya. Aqjeq mirnae-aq, ngamaf nae ngaeq-eu tsawrhaqzaq-eu dawq pyeuf-eu baqda mirnae mae. Tsawrhaqzaq-eu nae dovle-euq dawq heu-aq, nawq-euq daefzir lafkhoer daefzir yawshuif bifnaeq nya-eu baoq maqanr-a. Aerkhawfni baoq anr-eu dawq khoer-aq, aqsurghaq-eu dawq nga, Miqyaer-euq dawq mae. Miqyaer-euq guiqlanq dawq lafkhoer, Miqyaer-euq Jarlif dawqkawq lafkhoer bofanr taq-eu dawqdeuq pyeuf mae. Aqduimaf-euq daefzir-anr lavpov lavpar nya-eu dawq khawfni, Miqyaer-euq dawq mae. Iqnan aqdui tsawrhaqzaq-eu dawq heu-aq, ngaeq ngae yaw-aer narhaq muiq mae. Nanqgani narhaq paq-aer khawfni ngaeq nya-eu tsawrhaq deuq khawfni jawr mae. Aerkhawfni khoer-aq, baoq maqanr, baoq anr-eu dawq khoer-aq, Miqyaer-euq dawq pyeuf-eu mae. Miqyaer-euq Jarlif dawqkawq deuq pyeuf-eu mae. Aqduimaf-anr daefzir yawshuif bifnaeq nya-eu dawq pyeuf-eu mae. Tsawrhaqzaq-eu dawq heu-aq, daefzir yawshuif maqbif nya. Aerkhawf, Miqyaer-euq dawq taef-aer aqduimaf-anr daefzir yawshuif bifnaeq nya-eu mae. Heqbyaer sanqbof yawhuiq 4 yawzaq 12 lafkhoer heulof-aer boftaq-euq mae. Miqyaer-euq dawq-aq, yawdaef daefluf-awr baoq tiqbyan ni anr-eu uqtaf, miqsheuq nyiq pyawq tsof-eu micaer navmaqtser tavdui dui-eu mirnae, nuima hawr-eu saflar tsmr ler gar keuvni maqaer, yoeqtsuif yoeqlaf dzmr ler gar keuvni maqaer, ceuq pav dov ghae nya-awr, tsawrhaqzaq-euq nuinoeq nuilov dawqtawvluf-anr cawduq nya-eu mae laer boftaq-euq mae. Iqnan Miqyaer gar mr zaqdeuq, Miqyaer-euq guiqlanq dawqkawq maeq ngae tiqjawr, Miqyaer-euq ghaq-anr ghoe-awr, Miqyaer-euq Yawsanr Miqyaer-anr ghoe-awr nae, Miqyaer-euq dawq-anr ghoe-awr nae ngaeq-eu loqdui dui mae. Aqjeq mirnae nar, Miqyaer-euq dawq heu-aq, heugar aertaq-euq daefluf-eu dawq pyeuf-awr nae, baoq tiqbyan ni anr-eu dawq pyeuf-eu mae laer aertaq-euq mae. Aqduimaf marmarni Miqyaer-euq Jarlif dawqkawq-anr gui ngae tiqjawr, aqduimaf-euq nuima-anr narlar-eu mae. Aqduimaf-euq daefzir lafkhoer maqmuiq maqjaq-eu jeq aqduimaf-anr panmaeq naeqlaf-eu mae. Aqyuif aqnyir deuq-or, tsawrhaq tiq ghaq mawrdo lafkhoer nar nar, khoerya ir-awr nae X-ray bi dae haw-aer mae. X-ray dae haw nga tiqjawr, tsawrhaq heughaq lafkhoer uqma lafkhoer nar-eu heu-aq khaqlo anr-eu baqda mirnae nga laer X-ray nae mawrnya mae. Iqnan heulof-aer durni aqduimaf tsawrhaqzaq-euq mawrdo lafkhoer iqbax yawjawf-eu laf aqgeu jeq anr nga laer, aqduimaf Miqyaer-euq Jarlif dawqkawq nae aqduimaf-anr panmaeq naeqlaf-eu mae. Aqduimaf-euq lafkhoer anrluf-eu iqbax heu aqgeu jeq nga laer Miqyaer-euq Jarlif dawqkawq aqduimaf-anr panmaeq naeqlaf mae. Aqduimaf-euq daefzir lafkhoer loqdui dui-eu jeq aqgeu jeq nga laer Miqyaer-euq Jarlif lafkhoer haw ngae tiqjawr aqduimaf-anr panmaeq naeqlaf mae. Khoeruqtaf Miqyaer-euq guiqlanq dawqkawq heu aqduimaf-anr Sanqpaq Yeqsur jawrgar sheuqghae naeqlaf-eu dawqkawq deuq pyeuf-eu mae. Aqduimaf-anr garma toeqmaeq naeqlaf-eu dawqkawq deuq pyeuf-eu mae. Teumirnae Miqyaer-euq dawqkawq-aq, daefluf-eu dawqdeuq pyeuf-awr, baoq tiqbyan ni anr-eu dawqkawq deuq pyeuf-eu mae. Aqdui tsawrhaqzaq-eu dawq heu-aq baoq maqanr-a. Aerkhawfni Miqyaer-euq dawq heu-aq baoq anr-eu mae. Aqjox ghae baoq anr-eu nga. Aqduimaf-anr daefzir yawshuif bifnya-eu baoq deuq anr-eu mae. Aqyuif aqnyir deuq-or, uqshoe gui dzeur yaf-euq Yaqkov sanqbof yawhuiq 1 yawzaq 18 heu lafkhoer, haw-a ngae tiqjawr ardanq bae-eu heulof-aer aertaq-euq mae. Khar baedaef taq-eu jeq dawqtawvluf lafkhoer aqdui aqcawq jeqhu hushaq yajawr ni. Aqdui, aqgeu jeq-a jeq, aqcawq jeqhu hushaq yajawr ni. Heqlaqsar-euq dawq lafkhoer aqduimaf haw-a ngae tiqjawr dawq heudawq-aq, arsiq arlu deuq-anr aerkeuv mawf-eu deuq pyeuf-eu mae. Aqgeu jeq nga, siqbae bae le-euq arsiq arlu deuq-anr aerkeuv mawf-eu mae. Aermawf-eu tiqjeq-aq, iqnan aqduimaf Miqyaer-anr janlar-euq tsawrhaq deuq, Kalizaq deuq-aq, aqcawq-euq maeqhu hushaq jawrluf-eu tsawrhaq deuq mae laer, sarkir pyeuf-eu mae laer aermawf-eu jeq pyeuf-eu mae. Aqjeq mirnae aernar, aqcawq-euq jeqhu saqlaer-eu dawq heudawq-aq, Heqlaqsar-euq dawq lafkhoer haw-a ngae tiqjawr, Yurdav tsawrhaq deuq yagaq ngae aqyawfmaf yawmuiq paq-aer yawawr laf-aer ghovshaw nya mae. Aqjeq mirnae aernar, Yurdav-euq zanrsanrkhof lafkhoer aqyawfmaf caerlav luiv-eu aryamq keuvle ngae tiqjawr, aqyawfmaf yawbae aryamq tiq yamq tserpav taq-awr nae Miqyaer guiqlanq-anr jaceuq mae. Aqjeq mirnae aernar, aqyawfmaf nae yayaeq dzaq-eu heudeuq dawqtawvluf heu-aq, Miqyaer nae biflaf-eu guiqlanq mae laer aermawf-eu jeq sarkir pyeuf-eu mae. Teumirnae iqnan aqduimaf heu Jarlif heu tsanr lafkhoer haw ngae tiqjawr khawfni, aqcawq-euq jeqhu aer-eu heu-aq, Miqyaer gharduq sarkir pyeuf-eu jeq pyeuf-eu mae. Aqjeq mirnae aernar, aqcawq-euq maeqhu jawr-eu heu-aq, Miqyaer nae ardanq bae ngae nae kakhof-eu jeq bif-eu tsawrhaq deuq pyeuf-eu mae. Khoer-euq narhan tsawrhaq armaf mafmar deuq Miqyaer jawr paw ghoflar luf mae laer aermawf-eu dawqtsuif deuq pyeuf-eu mae. Teumirnae Miqyaer aqduimaf-anr ghoe-awr, Miqyaer aqyawf-euq guiqlanq yawdzanr deuq tsawrhaqzaq deuq-anr bi hawmawr-eu jeq pyeuf-eu mae. Aqduimaf iqbaxzaq-anr ghoe-awr, aqduimaf maqmuiq maqdzaq-eu tsawrhaq deuq-anr ghoe-awr, aqduimaf haiq-eu tsawrhaq deuq-anr ghoe-awr nae, arlawq, iqbaxzaq deuq-anr ghoe-awr nae, aqyawf-euq guiqlanq yawdzanr tiqbyan tiqlof aqduimaf-anr bimawr naeqlaf-awr nae, mirtsaq khoertav khardaef kharjawr luf-eu tsawrhaq yawqghaq yawqnavluf-anr khawfni aqyawf-euq guiqlanq yawdzanr byaqhaw naeq-eu jeq pyeuf-eu mae. Teumirnae aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan aqduimaf mirtsaq khoertav heu yawdaef daefluf ngae tiqjawr shaq-eu zanq-eu jeq aer-eu heu-aq, tiqbyan tiqlof iqnan maqaer, nuishawq maqaer, aqkar nuisanr paeq maqaer javluf-eu jeq pyeuf-eu mae. Iqnan aqduimaf yatanq puq luf-eu garkawv heudeuq dawqtawvluf, iqnan-euq gharduq maqngeur-a. Aerkhawf, aqkar maeqhu paw mqmaq maqbyav zarzir gharduq pyeuf-eu mae. Nawq-euq gharduq maqngeur-a. Aerkhawf ni Miqyaer ghawqshaq gaq-eu jeq, Miqyaer guiqlanq yawdzanr aqduimaf-anr bimawr naeqlaf-eu garkawv pyeuf-eu mae. Iqnan aqduimaf yawqghaq yawqnavluf mirtsaq khoertav yawdaef daef ngae tiqjawr, uqyaer yaer-eu lof-aer dur-eu mae. Tiqtsanr aqnav uicuiv aqnav taef-aer yaer-eu mae. Aerkhawf ni tiqtsanr aqnav ghawqnavni yaer-awr nae ircuf danqpyuq jir gar khawf ni yadaq mae. Heulof-aer durni, iqnan yawqghaq yawqnavluf-eu daefzir lafkhoer shaq-eu zanq-eu jeq dawqtawvluf-anr lavbyov jir ni ngar khawf maqmr nya nya. Aerkhawf ni aqduimaf mrnya-eu tiqjeq-aq, aqduimaf-euq daefzir heu lafkhoer shaq-eu zanq-eu jeq keuvle ngae, Miqyaer-anr noeqtmq khar-eu, Miqyaer-anr noeqtmq khar-eu. Shaq-eu zanq-eu jeq heu-anr aqduimaf tiqghaq-iq maqdzeur-ir nya. Yawqghaq yawqnavluf khoertav keuvle-eu jeq pyeuf-eu mae. Iqnan aqduimaf-euq daefzir lafkhoer shaq-eu zanq-eu jeq keuvle ngae, Miqyaer-euq gaq-eu jeq-anr noeqmawr kar-eu. Nyiq jeq tiqjeq-aq, Miqyaer-euq muiq-eu guiqlanq-anr noeqmawr kar-eu. Hawr-eu smr jeq tiqjeq-aq, Miqyaer-euq guiqlanq yawdzanr-anr noeqmawr kar-eu. Aqduimaf daefzir lafkhoer pyeufluf-eu jeq-anr aqduimaf maq lavpov maq lavpar nya khawf, maq lavmuiq nya khawf ni, Miqyaer-anr hawtsov taq-awr nae yawdaef daef kar-eu laer, iqnan aqyuif aqnyir yawqghaq yawqnavluf-anr aryamq heumyavni yur-eu lafkhoer ghaq bifnaeq mawf-eu jeq pyeuf-eu ma. Yawqghaq yawqnavluf khoertav Miqyaer jawrgar nae oe-euq laqkhaq caer nuisar of-eu jeq hawr-eu muiq-eu guiqlanq yawdzanr deuq tiqbyan tiqlof za luf-ur.